Keberapa ni? Hah? Urutan keenam, eh. Sudah mulai kempes. Nah. Untuk ngompres, kalau apa, ditumit itu kan. Pedes kan lamo-lamo betumpu di situ jadi. Iya. Banyu anget tadi, Mam, itu banyu anget di tapaknya tuh, caknya lemak nih. Dak beku jugo kan. Gini. Nah, ngelus saya ya. Tuh. Jadi emang kalau ada kucing mudah deket sama dia. Iya. Buat kucing pasien waktu itu apa, berapa ikok, eh, yang banyak itu, yang kucing Persia tuh. Marai dio galo. Baru ini nyingok langsung marai. Nih. Apa itu? Mak ada balik, eh. Nah, balik kunci. Keluar dulu ya, ya. Iya, ya, masuk lagi, lagi masuk lagi. Bagus ya. Tempat yang patah ya. Kering, kering. Kering dia. Bawang gaskon. Iya. Iya. Oh, banyak ini, Pak. Enem, enem, gaskon. Cuman lagi ni tu lemak, eh. Iya, eh. Paling ku ganjel ke itu lah, sumpit itu. Mana tibo yang gatelnya, cucuk di sini. Nyet. Dah. Iya, nomor itu rasanya. Di mana kuman kadang-kadang nyari. Gatelnya. Nah, itulah lurus itu kan. Iya. Lah bagus lah. Lah bagus. Ya, itu bagian bawah itu, Pak, masih. Iya. Itu tumit. Kemarin tu dak pacak lurus tu karena ado luko ni kan. Pas mau jugo pertamo kali bungkus tu, ininyo tu langsung apo? Bonyok kayak itu. Iya. Ngerinyo. Kapan, kapan tu gua gitu. Gek ulang. Nah, itu apa, kelingking itu kan, kelingking dak opak ya. Belum bisa bergerak main ini kelingking. Narik dia di ini, di bawah sini. Berat ya. Hitungan ke tulang dulu. Jadi selesai tulang. Berat baru. Kita urat. Nah, kita ni sebenarnya bisa, guys, cuman kasihan yang sakitnya tu. Kasihan bapak. Kaget aku dapat gaji kalau. Iya. Ini lagi sakit lagi? Ada, ada sakit. Ada lagi. Tinggal bagian sini ya, Pak, ya? Iya. Ini kelingking. Wah, paling. kan bengkak, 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 dibungkus. Tanpa dibuka jugo botol kempes, kempes. Nah, itu. Lanjutannya. Memang kalau untuk awal memang cak itu. Banyak yang ngomong kan cak itu kan. Bengkak wae, makin bengkak, bengkak memang cak itu. Kami kalau dak bengkak, nah, nyerah. Cari dukun lain be. Cari tukang urut lain be, cak itu, Pak. Susah penyambungannya. Susah nyambung kalau dak bengkak. Iya, kalau dak bengkak, Bu. Aliran darahnya. Aliran darahnya. Ini kalau dak bengkak, nah, nyerah, aku nyerah. Tidur be, nyerah. Soalnyo susah nak nyambungnyo kan. Ini pasca operasi. Lambat prosesnya. Ya, namonyo kito tu nyampak be luko pas bengkak je kan. Cuma dak bengkak aneh itu. Yang aneh. Jadi ini. Ini nemen digeser-geser tu tadi. Jadi apo namonyo? Cak bebanyuan, banyu. Oh. Pakai air, air angat dapat, eh? Iya. Oh, aja. Tidak boleh. Jangan dengan air angat. Itu nah, Bu, ada pakai tisu bae tu. Jangan minta banyu angat, lemak. Ini nah. Iya, itu nah, Bu. Kelihatan dak ini? Ada cak kulit bebanyu. Nah, cak kulit ada. Melepuh. Iya, melepuh dia. Bukan dia kasih apa-apa ya, nah, ini, Bu, nah, Bu. Oh, iya. Melepuh, bukan kasih banyu anget. Karena aliran darah ni kan dibekuke gitu. Oh, jadi bekuke tu ya. Bekuke kawasan ini dia matang gitu. Iya, minta kalau itu minta. Bapak dewek minta gitu. Iya. Bapak. Iya, biar agak lemak lah. Memang sih, memang. Makanya kita be kan tidak pernah kasih bumbu. Oh, beras kencur lah, apalah, tidak dikasih minyak, minyak ini be. Minyak ini kan lah lengkap ada segala situ. Kasih minyak. Ini melepuh-melepuh kayak itu, nah, nah, Bu, eh. Besar dak? Melepuh, iya, lumayan. Semas jempol. Enggak apa-apa. Enggak apa, eh. Kayak kering tinggal locek. Kita takut salahan kan. Ada enggak? Kalau yang sebelah kanannya sini, enggak ya? Kanan ini, nih, sampai sini dah nih. Oh, iya, memang itu. Iya, kan disentuh ya anduk panas, nah. Iya. Oh, lemak nian, kata itu kan. Ya, anduk inilah, dipanasi, ya. Memang. Cak banyu ini lah, cak banyu anget. Iya. Lemak, tapi dia lembab dia dalam itu kan. Memang lemak. Cuman dia melepuh. Dak apa-apa itu, Pak, eh? Dak apa-apa. Kagek kering. Kagek rapat lagi cak ini, kagek. Luka lagi. Iya. Apo sih, cuma yang dipecah be. Kompres dewek. Iya. Tadi sore tu, mah, kompres lagi, cak lemak. Oh, lemak dah ada dia. Lepuh dia. Ya, dak apa-apa sih, ngomong dulu kan. Baru nak bentuk. Iya, tadi bentuk kemarin itu lah, ini. Tadi ke pada? Tidak. Iya, iya, tujuh. Bawah. Tujuh. Yang tujuh kayak dibungkus yang bawah. Yang mana? Mata kaki? Mata kaki. Mata kaki, pakai masih sedikit. Itu ya? Dah, ini ado darah beku, eh. Ado darah beku. Masuk ke tulang, apo namonyo, mangkokan dia. Kan ado mangkokan dia kan. Ado pentol, ado mangkok. Dipres sedikit bae kan. Kemarin kan bengkak nian, dikit press nian, ngecik emang, cuman tidak tuntas masalahnyo. Ado ini nah, ini nah, masalahnyo nih. Ini yang jadi apo namo itu? Tanyo kan, tentu kan. Kering luko. Luko itu. Ini kering ini juga. Kering. Agak ada pedih tu. Memang, memang. Jadi Ini kalau jangan digeret-geret lagi. Sikok digeret, kedua make itu dosa, agek pecah. Pecah. Luko. Kalau digeret tuh kalau nak nyari posisi lemak sih memang. Kita minta ibu angkat ininya dikit. Jempolnya angkat. Diangkat kan dia ngangkat, nah, kayak itu kan, nah. Diangkat itu kan. Diangkat. Karena kan galak tidur tuh ngadep ke sana. Nah, ini posisinya kaki dak Dak ada bergerak. Ya, memang sih. Agak dak nyaman kalau mak ini. Geser ke dikit kan. Ini memang dak nyaman tuh awak mana. Iya, memang. Geser ke sini. Tanya bingung, rumah dulu aku patah sini. Ke sini salah, ini salah, serba salah dia. Ini salah, akhirnya apa sini? Oh, luko. Luko sini. Ini luko, heeh, koyak. Itu gatel, kecucuk. Eh, beret-beret sih. Ya memang kesel, kesel. Jadi seribu satu tu kan gatel, pedih, ngilu, panas, apalagi tu. Masya Allah. Kadang kan ngomong, "Oh, kau dak raso kenyang, ya." Sudah dia. Aku sudah, Pak. Aku ngomong rumah kan tadi tu. Kau dak raso kenyang, aku raso kenyang. Sudah. Tahun 2009 itu ya, Pak. Patah kapurnya tu. Anak masih gendongan, Bu. Masih kecil. Sikok tuntun, sikok gendongan. Jadi wong tu, tukang patah, harus patah dulu ni. Ini memang lalu. Patah yang dak tepat waktu. Gagal itu tukang tepat, gagal. Gagal nian. Wong tuo be kan terus belajar lah, jadi belajar lah ya. Wong tu masih hidup, gitu. Oh, ini diturun ke cak itu. Iya. Iya, nurun tu. Tapi dia ni lima beradik, dia tu lah yang turun. Yang dapat ya. Yang lain dak. Yang lain dak ada basing berarti. Dia turun ni galo, cuman dak sanggup. Dak sanggup syaratnya. Puasonyo. Dak ngurus puaso. Puasonyo tu yang agak anu. Yang puasa yang sehari-hari dak makan, dak minum itu. Makannya cuma sedikit, segempal. Boleh mau kan kalau dipuasa itu, insya Allah. Mujarab itu. Itu yang dak tahan dia tu. Kan dak boleh tidur, dak mau wirid sampai besok lagi. Besok lagi, mak itu nah. Puasa mato, puasa kuping, puasa Allah. Puasa lahir batin, puasa ini. Iya. Dak boleh disenggol. Ndak, ndak. Ndak nian dia. Berapa lama tu? Tidak matang itu. Itu kalau nak turun tu 41 hari. Ya kan dak tahan, Bu, siapa tahan? Tahan ni pati geninyo tu, Bu, kalau Iya, dari pagi ke pagi. Biasa, bisa tahan, cak bulan puasa, cak bulan Ramadan kan. Iya. Dari pagi ke pagi itu yang dak tahan. Dari pagi ke pagi dak boleh tidur, dak boleh apa. Tidur, itu yang Duduk matung wirid solat tu lah paling. Silak weh. Kamar dewekan, wong main galo gitu dah. Sedihnya dulu. Sedihnya pokoknya. Tapi hasilnya kan. Iri weh kan. Pertama kali ngurut? Tahun berapa? Itu dari bujang. Dari bujang. Dari bujang sudah, ya? Dari bujang, dari kelas SMP, waktu di pondok tu. SMP. Oh, berarti puasanya waktu kecil tu lah, ya? Enggak, waktu puasa itu pas nebus tu sudah tamat. Sudah tamat sekolah. Belajarnyo dari umur 8 tahun, kelas 3, 3 SD. 8 tahun. Dari kecil belajar. 8 tahun. Belajar, buyut dulu, buyut turun. Masih hidup. Masih hidup. Kakek, weh, masih hidup galo kan. Buyut belajar.